Padri langsung 5 kilo, 6 kilo nah. Padung kilo. Lagi ada lagi. Bere lah. Ini namanya Bere lah, susah. ini Pardi Bruno. Bungo deh. Abang Padri. Inilah geng suasana di kampung geng. Menikmati laut. Lalu kita pesan air. Cik Baidin. Nah. Pui ya. Teh tarik. Dingin. Teh tarik dingin. Bagi teh tarik dingin panas. Oh, suasana lagi aja. Bine pantai, bere. Nyawa geng. Hidup sederhana, enak sekali geng. Kalau di kampung nih teh tarik dingin nih masih kisaran harga 5 ribuan lah. Nah, dingin ya. Suasananya kayak gini geng. Nah, ini yang buat mahal. Ini yang buat mahal. Nah. Asik ya? Asik dong. Sikat geng, sikat. Bere, si Padri. Langsung 5 kilo, 6 kilo nah. Padung kilo. Lagi ada lagi. Bere lah. Ini namanya Bere lah diberi. Susah. Ini Cik Pardi Bruno. Bungo deh. Abang Padri. Bere. Ini juga ininya. MKM mantap. Yes. Geng. Ada monyet. Nyet. Nyet. Coba geng, kita belanja untuk anak pawang. Nah, ini dia. Coju, yang toh abang, yang toh adik. Ya, pepisah ju. Cik, nak plastik adik? 2 buah plastik. Ya, biar bagi antara adik anu abang. Okey, yang pertama untuk atas abang, sama untuk atas adik. Pokok lipu yang abang cok, biar tua ke adik? Cok ju, pilih ju. Ini kita berada di Pulau Raya.
kelihatan sebelah kiri itu ada pamflet. Ada pamflet tulisannya TPI Pulau Raya. Oke, geng. Ini dia tempat nelayan membuat bagan. Ini lokasinya berada tepat di daerah TPI Pulau Raya, geng. Kita belanja dulu, setelah itu kita berangkat. Kalau udah kasih sama ibu. Ya, etong sabi ya. Oke, geng, kita sekarang mau menuju perumahan Krungno. Kita naik ke atas. Nah, let's go, geng. Ini tanjakan, geng, ya. Ada beberapa gunung yang harus dilewati, teman-teman. Ada beberapa titik gunung yang dakiannya tuh lumayan tinggi seperti ini. Nah, dan yang sebelumnya tadi. Nah, di sebelah kanan itu ada air terjun. Coba lihat, Moridi sebelah kanan Moridi. Nah, ada. Lihat Moridi. Oke, kita udah hampir sampai, teman-teman. Mau turun. Nah, ini hiunya, oke. Oh, udah belalat. Kita packing hiu, kita cari es batu, lalu kita berangkat pulang. Let's go. Ya. Oke, geng. Ini kita makan pagi. Setelah ini saya berangkat ke Melabu. Nah, bersama di Amira makannya. Aduh. Sama pawang padri. Nih ada udang rambu ya. Targetnya kemarin kita cari ikan rambu. Ini kebetulan udangnya mati semua. Jadi ikan rambu ini dia nggak mau makan udang yang mati, tapi udang hidup. Jadi kita buat sambal aja, kita cicipi. Ini lumayan selera, sangat jarang sekali saya menikmati masakan kampung yang seperti ini. Ya. Sekali sekali menggiurkan. Oke, MKM mantap. Yuk, geng. Kita udah siap-siap untuk OTW Melabu. Alat pancingnya ini lagi di packing sama Cik Padri. Ikan hiu ya. Oke, kira let's go. Oke, waktunya kita pulang, geng. Cik Padri anda balik, oh. Waktunya kita pulang, geng. Nah, barangnya kita ikat. Nah, hiunya masih keluar ekornya, geng. OTW Melabu, let's go. Ini sudah sampai di SPBU Aceh Jaya. Bang, siunya bang? 52.000. 52.000. Ya. Oke. Terus masih bangnya. Let's go. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
feel I don't belong. Tell my thoughts to move along. Push myself to be the best. Die with no regrets. Live with every breath. See my message start to spread. And I had so many dreams. Then you hit your teens. Life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in. Yeah. Nah, timangan kira-kira nah. Padum kilo kira-kira. Ha? Uish. 50 kilo. Betul 50 kilo. Bayanan tasi padum kira-kira. Engkau. Babang leh, pegah munyo kira-kira ya bang pulih nanti terlalu mahal tu nak kayak kurangnya menan. Ha? 60. 60 ni. Dek, boleh bang? Adanya pegot lagi plastik lagi kan, tergantung abangnya oleh berapa kilo cok. Abang berapa kilo? Kurang berapa terus? Dah dipotong dari. Nah, kok le. Abang ambil berapa? Apa 2 kilo, 3 kilo abang ambil. Siripnya geng banyak kali geng. Nah, berarti uronyo nah lah ko ye padumbo ha. Gayunya geng. Hanang be kan? Nah, ni pegang hanang be. Kena li. Ye karu. Hah? Apa tu? Biasa munyo ye lagi nyo sekilo aja padem kira-kira bayangan. Nyoblok lagi okey. Nah, angka aja deh sekilo. Tak bersih. Bersih. Tak bersih kamu nyoblok. Nyoto lagi tak bersih. Ya. 60. Karena kau bersih. Makan enak. Tak bersih. Banyak abang lucok video ha. Ada video nak? Dah, telah ni. Jadi nan ye punan juga. Ha? Ya kan dia. Ye, yu karang. Namanya yu karang geng. Jadi beda dengan yu yu kempak. Tak bodoh. Kayak Kencang. Oh, okey. Ni ami baru diantar. Babi ni. Jantung siapa ya? Jantung ada. Oi. Hati ya, boleh mainkan terus. Ini banyak kali makan. Pakon mah? Tidak lah. Ya 3 ming. Oh, dia 3 ming. Bayar enggak bayar bang? Kamu bang bekas mampu. Ekor ni kan. Okey bagi setelah kita belah-belah ikannya nanti kita potong ukuran sekilo atau 2 kilo terus lalu kita bagikan ke teman-teman yang lainnya. Saksikan terus pemotongan sampai selesai bagi ya. Mudah-mudahan kedepannya kita dikasih rezeki lagi supaya bisa berbagi lagi teman-teman. Oma. Jatah ajak gede memang minta hamba. Hati dia macam udik puau. Ramba ukuran lagi kilo per kilo. Halnya tu gede udip tong. Pujak gede babawe jak gede rapro lamno. Wote kuo kah na selamat li mandung selamat. Dia sih. Beli mana udang? Apa udang? Udang di Bubon. Itu sana ada bawa. Oh, makanya perjuangan yang ngeri kali bang. Sakaunya tu bisa mengalahkan. Kenapa enggak beli di Lamno? Lamno enggak ada link ada. Takut nanti pas kita pergi ke sana enggak ada udang. Kok banyak kali? Pemotongan kepala ini baru 1 bagian. Ay, kenapa untuk video? Iya. Oh, jangan masuk. Coba dadah. Ayo. Coba bilang MKM. Mantap. Kawan. Ini apa lewat ni? Hah? Batang ni pertama. Ini untuk Pak Mas Syaril sama Pak Des. Salah lebih. Itu sapi tu. Ya. Pak Des kasih hati juga ada ya kan. Ya, menu tu harus dibinati. Ya. Biar enak. Biar enak. Berarti enggak pernah makan tak? Enggak pernah bang. Dan daging tu selalu beli. Lanjut. Cik menyu matanya. Dia lagi. Okey bang. Jam, dadah. Ya, Ma ya. Ya, Lagi buat video. ya. Video untuk Ajam ni masuk YouTube Ajam. Masuk YouTube. Ayah Randa. Boleh. Ya. Masuk YouTube ah. Ada nontonnya. Ya. Selanjutnya kita bagikan ke teman-teman yang lainnya. Mudah-mudahan ada rezeki lain. Strike ikan hiu dengan ukuran besar kita bagi-bagi lagi. Doain aja di channel YouTube Randa Lambak.
MKM mantap. Lagi cuci. Potong ayatnya. Tak lihat ayatnya tu dipotong. So si dito no. Tadi. Mana bola tidur? Bagi dua. Ini ada sekitar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sekarang waktunya kita bagi-bagi, oke. Let's go. Oke. Dan kawan kita lagi piknik bersama keluarga. Jadi kita antar ikannya ke Teratak Tua. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying Abang minta strong. es batu situ, betul Riki. Balut sama plastik. Push myself to be the best. Time with no regrets. Live with every breath. See my Jangan nonton-nonton aja kan. Dapat kali ya kan. view 20 lebih. View mau banget. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the Nanti lah no's, I waktu just udah wanna keep moving. upload Yeah, I video. put out all the start, it's my Oke, only ready ya? medicine. Yeah, everything I do, I'm Iya, just Bang. being Yuk, makasih ya. genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. View. Saya. I'm grateful, oh yeah, That's good. able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only the path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun. Yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot it, I'm gonna shoot until I fall. Always do it alone, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the stars, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.